Unboxing Birui seharga 140.000. Ini penerima, pengirim asal Sulawesi, 2 kotak koloni. Kemasannya bagus ini. Sekarang kita buka ya. Ini kita lihat koloninya masih hidup apa mati. Ini di perjalanan selama 4 hari. Ini dikirim tanggal 9 bulan 3. Diterima tanggal 12 estimasinya. Kecil-kecil ya. Ini harganya murah meriah ya. Seharga madu 1 botol. Ini apa namanya, lengket nih.
Nah, sekarang kita buka ya. Kita buka. Wah, keras ini. Koloninya di luar nih. Bahaya. Ya, koloninya masih hidup ya. Koloni masih hidup. Ya, ini di luar nih. Koloninya keluar. Astaga. Ya, ini bocor. Plastiknya bocor. Wah.